Praise the Lord. Sobse poila Isu ke thanks di ase. Etu time samay karne ami bishi diri ba pray kurina rukhi thakishe. Aro hodai dukh bemar eklai nohoi kena thank you dibole laga mon jai thaka samay te yate ami la director sir Salvation laga tai logote aji log pabole bishi din ba bhabna kura aji yate time samay Isu ba khuli dia karne sobse age Isu ke thanks dia laga etu janai di ase. Moi dukh samay te tai para prarthana kurina aru Ishwar laga khan koi kena ami ke tai ghor te fellowship te prarthana kuri rakhi dina aji iman dukh para ami laga situation struggle kurina aise to Ishwar morom ba healing hoise. Etu karne tai bi prarthana ghor enaka Tizit town te atma komjor thaka khan nohole dukh taklif thaka khan opor te tai bi ekdam Ishwar nam te kurina free para enaka ministry khuli kena buhi thaka taila jaga te aji ahi kena khata para Isu laga kotha bi anise aru tai logote log pa karne Isu ke thank you aru moi jun enaka ekta tak bi dikhai dibo koina aji etu content olop khata para loina aha etu janai di ase. Etia moi tai ke thank you koi ase aru tai ke bi time khuli di ase. Praise the Lord. Sob manu ke, kiman jun brother laga family khan ase, subscriber khan ase, sob manu ke welcome kuri ase aru sob manu ke bi Jisu Krista laga salam janai di ase. Aji ami khan laga brother logote log pai kena bishi bi khushi ekta ase. Kile ase koise koile toh ek din tai dukh bemar eneka thakishe, hoile bi ki bemar dukh ase tai bi nabuji kena thakishe. Hoile bi ek din tahan laga ghor te ami khan fellowship ekta Isor para bhal somoi ekta khuli dia nisina ami khan tahan laga family ke fellowship thaka time te tai logote bia bemar ekta thaka Isor para moi ke bujai dishe. Hoile bi etu bemar ki ase koina ami khan bujibo napare. Hoile bi moi koishe tai logote Isor la atma para janai dia nisina, ekbar apni treatment jabi, tate bemar ekta pabo de, hoile bi apni mon chutu nokoribi. Isor toh apni logote ase, hoile bi apni mon ghurabo lage de, koi kena Reverend para tai bi mon putli kuri kena aro hosa bi tai treatment te jai kena check kura laga samai ke tai ke cancer positive tu paishe. Hoile bi Isor laga morom para he tai logote etu laga bemar sob para bi enaka healing pai kena aji ami khan enaka log pabole para karne Isor ke thanks di ase. Isor para ki program dishe etu nisina tai ke ki bemar dukh thakishe etu moi tai logote koishe enaka ekta bemar dukh ase, hoile bi apni biswas komjor nohobi de, Isor ke biswas rakhibi koi kena tai logote enaka prarthana kuri kena tai ke pathai dia nisina tai enaka ekta bemar cancer laga ekta positive bemar paishe koi kena enaka hunishe. Hoile bi Isor para tai logote advance revelation dia nisina aro Bible te "Do not be afraid" koa nisina eneka Isor para mon dangor kuri dia nisina tai bemar dukh thaka la time te bi Isor para tai ke chara nai. Isor para tai laga promises nisina tai laga morom dangor thaka nisina aji tai ke eneka bachai di kena ekta living testimony ekta ase. Tai logote eneka atma bi mangso bi harai kena thaka time te bi Isor para tai ke morom kura nisina aji tak Isor para tai ke dukh bemar time te bi chara nai aro aji tai logote eneka etu bemar para survive kuri kena eneka log pabole para dangor testimony ekta ase aro Isor ke bi thanks di ase. Etu din Isor para ami khan ke log pabole dia nai koishe koile toh, utu din Isor para moikhan ke eneka homoi dia nai koishe koile toh, aji ki jane brother laga jiban bi mati hoi kena bi hobole thakishe pare. Hoile bi moikhan komjor pap thaka laga samai ke bi Isor la morom dangor thakishe. Etu nisina aji bachi kena aro tai bi Isor kam kura dikhi kena bishi khushi paishe de koi kena tai ke bi khushi pala aro Isor ke bi thanks dia laga etu janai di ase. Thank you. Praise the Lord. Koa nishina, ami la channel te kiman jun sai ase, ami laga testimony bi upload kuri di ase, aro bishi long time pra tai la osor te pongchibo. Treatment loi khotom hobo 3 years, 3 months hoise ami ke negative pai kena etia toh. To moi starting koa nishina first moi treatment na ja ke te tai laga prarthana loise. Aru tai Deuteronomy 11:26 to 28 puru dise. Bhal ekta, aro blessing ekta, aro ekdam bia ekta rakhi dise de. Koa toh, moi toh bia toh lobole mon na jai thaka nai toh. Etu ke biswas kuri loi kena ami prarthana kura nishina aji tai la osor te duibar eneka face kuribole para toh ami Isor para morom kura healing dia laga sob ke bi etu janai di ase. Etu karne kiman jun sai ase, Tizit town la khan para bi, Tizit area la khan para bi, ami khan prarthana te bishi ami ke bemar bhal kuri dia nishina Isor ke bicharile toh tai para toh healing toh di de koina aji Salvation Prayer Home aji yate testimony dibole aha moi bi etu janai di ase. Sob kiman jun sai ase, God bless you. Praise the Lord. Praise the Lord.